Uanga ateqarpunga Nikolaj Lønstrup, Qaqortumilu inunngornikuullunga periartorpunga, suli Qaqortumiillunga. Taava nipilersorneq aallartaaruara nipilersortartuuvunga. Eqqaamavara minneralunga. Immaqa arfineq-sisamat pajaanut ukiorlunga nipilersoqqaarfiartarpunga. Nammineq angerlarsimaffinni, ja, rapperniartarluta mikisuilluta. Tamakku Just World Tech Project torrassuartarnikuugatsigit assigarusullu. Taava nipilersorneq tassaninngaanniit soqutigilluarlugu mikitigalunga FL Studioarlunga nipilersuutimik sanasarnikuuvunga, anngitsuugaluarlunga sagaangakku tupigusulaartarpunga. Taava, ja, sanarujoortarpunga. Taava atuaqatigiilluta qassit klassiinerpugut. Immaqa 6. klasse, 7. klasse. Taamani ungdomsklubbi imannak Qaqortumi allatsikkatta nipilersortarfaterusuttarlugu. Taava sunaaffa aamma sungiusaasoqartartussaasoq. Taava tassanngaanniit inuusuttuaqqat sisamaalluta sungiusarneqartalerpugut. Uanga erinarsortuussaqarnata taava naggataatigut uanga erinarsortunngunarpunga misilerusullugu. Come on. Taava taamani inuusuttuaraalluta allatsikkat ungdomsklubbimi sungiusarneqartulerlutalu. Taamani erinarsortussaqarnata uanga siullappaanni. Misigissinnaavara taama erinarsortuarlunga. Kisianni aallussuarlunga eqqaamavara taamani juullilersoq. Tusarnaartitseqqusaagatta klubbimi angajoqqaanut kammalaatinnullu. Pissangarsuarlu tassa. Nipilersoqqat tusarnaartitseqqaarparput taamani. Taava tassanngaanniit angajoqqaat ikioqatigalugit klubbi katersiniarnikuuvoq oqarparparujussuarnik. Tivolimi nipilersoriaruk soqurusulluta. Kisianni katersartut naammaginnginnami taamani Islandiliaannarnikuuvoq. Islandimi nipilersorallartoq Akranesimi. Eskimos Rockiilluta, Bentorbet. Taava tassanngaanniit nuannersorujussuaq misigivarput nipilersorneq aalluttariaqarparput inuunerput sinnera. Taava Kalaallit Nunaannut utereerluta. Aamma 8. 9. klassinngorpiaalereerluta. Aallakaatitap tamarmi nipilersoqatigisartakkakka efterskoliartut. Sulu Sisimiuni atuariartut, Danmarkimi atuariartut. Taava kiserngorukkama. Taava kisimi nipilersuutinik suli aallussillunga. Taava poppinik sanasalerpugut. Pilersaarutaanngikkaluartumik. Rappertarnikuugatta ila immiunnikuuarput taanna illit pillutit. Rappertissagaluaratsigit, rappimik taallernikuugatta. Taava maannguakkunni, maannguaq 8000 immiussiartorpugut, rappissamaartigatta immiussamaarutigalugu illit pillutit. Taava aallartipparput. Immiunerput aallartipparput. Atiukkaatiunikka. Tassanngaanniit aallartilerlunga erinartalimmik rappigakka. Erinartaqartilluarnera sinnera tamaavik. Kaa, eqqumiitigaara kisianni aappaatigut nuanneq rappigianngitsoq allanalaartoq. Taava tassanngaanniit aamma korusilertaqaratsigit. Omkvæd. Taava asuli aterruusaarnarpakka pissuteqqaarsuarmik nuannaarsaarlutik. Immiu, taava immiupparput. Assurasan taannartaa immiutilerlugu tassa iluatsilluarsuarput. Kaa, poppinik uanga sannik aallakkusuumerlugu poppip, ja, rap pop. Tassanngaanniit taava maannguakkunni ingerlavugut, kammalaatit klubbimi appisimaariarlugu tekstikkimi. Kickdown-tisaasinnaasaan taava nasseqattaarlugit Bluetoothik siammarternikuuarput. Taava amerlasoorujussuuvoq nuannareqqassualeriataarpaa taamani musikvideortaa taassanerpoq. Ukiut marluk kingorna sanareernerani. Taava aatsaat ukiut pingasut pajaaq atareersoq. Saqqummerpoq iTunesikkut part 2. Tassanilersimallutit neriukkama assut piumassagimma, pilluarnartitsisumukaassagimma, inequnangaaravit laminassuerlunga taava tunissavakka taallami ilunnissalissaakkit tuumatera, illit aqussinnaavat tuumanera amigaateqarpat. Musikvideo sanaleratsigu illit pillutimut. Amatøriuvoq misileerusulluta ingerlaqqikkumaarpugut sanareernikuullugu asuli filmiliaqattaarnikuulluta assiliitimik. Taava ima malitaqaajunnatta asuli sumut tamarmi filmiliaqattaarluta. Ikkussuerujoorpugut sumut tamarmi biilerluta angalaarluta filmiliarfissarsiorpugut, seqineq tarrilernera iluatsillugu filmiliartorpugut. Taavalu, ja, assigiitserpugut. Taava nalunnginnatsigu praktikkilerlannikuugama imaattumik KNR-imi Qaqortumi. Tassanngaanniit ilikkakka atorlugit angerlarsimaffiatsinni malikkunni filmiliaq ikkussoriarlugit katiterparput. Effektilaarlugit assigiinngitsunik kisianni suli amatøriukuluulaarluta. Taava naammassigatsigu ingerlaannaq YouTubekka ikkupparput. Taava malinnaat YouTubekka ikkereeratsigu aamma tusartamik nassipparput. Tassanilu tusartaani appisimaarneqarpoq. Tassa amerlasuukuluup torrerrassuarli allaqattaalerpugut. Qaa musikvideo taanna aamma. Suli aamma maannakkut tuttariaqartarpoq. Musikvideo nuanneq. Isikkiviup Kalaallit Nunaat takutilluarpat tamakkuninnga assigiinngitsunik oqaluttuaqattaarput. Inuit tigulluartukuluupput. Uanga tupannarivara. Taava imaappoq Danmarkiliarpunga efterskoliarlunga 2013-imi. Tassanilu auditioneqaratta efterskolitsinni qannipilersornermik piginnaasaqartigaluta. Niukkaarluta pikkorissarput malillugu inississussagamigit. Taava uanga taamani inuuneq ajortuinnaanngilaq, mobiliminngaanniit Peterta apperiarlugu erinarsorfigaakka takulinnartitsissut marluk. Taava tupigusuttukuluuriarluta, tupigusuttukuluuriarluta oqarfigaanga. Arlaannik saqqummersinnikuuiuk? Naamik saqqummersinnikuuakka SoundCloudimi tamakkuninnga. Taava oqarpoq ikiorsinnaavarsi saqqummersullugu. Taanna ilinniartitsisarpaa lydselskabit raamimmat. Ja, taava qaammat ataaseq iluanni ikiorsuarpaanga. Oqarfigalugu akeqassanngilaq. Atuarfik oqalugisara immaqa akilersinnaasavaa Askov Efterskole. Taava tassa assitaasa sanigakkit saqqummersissinnaavara. Saqqummersissavarput. Assit tassaana taava ujarlersuarnikuullunga asil Photoshop-pallatallumi. Maannguaq assit taanna tigusivunga. Maannguaq sanaarigatsigu taanna EP. Taava tassanngaanniit saqqummereerlutik tigulluarneqartorujussuupput iTunesikkut reklamerluarakku Facebookikkut. Taava akigisaqarluarpugut. Imaanngilaq akigisaqiguluunngikkaluarluta kisianni det er bedst sælgende på iTunes. Qaammatit marluk taamatut paja ikkeqqugu nummer et, to, tre, fire-neeqattaarluta. Taava tupinnartorujussuuvoq. Isulasennakama innu islipiuna. Tassa saqqummereerami tuttoqarfigitippunga juullereersoq. Bilitsisereerluta angerlarnissannut aasamut. Taava Tivoli allaffigeriataarpaannga. Pop-up torsdag. Sisamanngornermi arrangement Tivolimi. Tassanilu appisimaaqqusaallunga 31, juuli 31-ani. Allallutillu iluatsillugu 1. august appilernini 31-ani aamma appissinnaavit. 1. august appissagama. Ja, ja, ja. Taava sunaaffa siulliulaarsimasoq Grønland i Tivoliminngaanniit. Tassanngaanniit uanga tupassuarli. Bilit allanngortittariaqarparput, anaanama sianerpunga allanngortipparput. Utertinneqarsinnaanngikkaluarpoq bilit. Nutaamik pisiginarpugut Tivolimi appisimaarusumik. Taava sapaatip akunneri pingasuinanngortoq. Tømmermand tusarnaariarpara aamma pop-up torsdag arrangerigaanni. Taavalu Will Smith sapaatip akunni ataasiinanngortoq. Taava ilassilluartukuluakka taakku tusaamasakuluupput qallunaat. Taava aamma autografi pinikuuakka uanga atiitikkuarnartalerlugu. Tømmermand aamma takusinnaavarsi, atseriarluni uani atiitikkuarnilernikuuaa. Taava autografi pilerlugu oqarfiginikuuakka: Aamma una stregersinnaavit? Illit aamma appisimaaleraavit? Kaa iluatsitsilluarsimaqaatit, tassa nuannertukuluuvoq taperserneqaatit. Imaatikkulu eqqikkuluuriarlunga oqarpoq: God koncert, du. Du kommer til at nyde det, eller? Taava nuannaarsoraarluta. Taava aamma sapaatip akunneri marluk qaangiupput. Sapaatip akunniananngortoq appisimaarnissannut sisamanngorneq. Will Smith qallunaanut aamma tusaamasakuluup naapippakka tusarnaariartussaasut. Taava taakku inuit pingasuugamik. Nuannaarsuagarput efterskolerluta tusarnaarsariaqarput. Taama tusarnaartitsereermat autografinut allattuinermini ornikkakka. Autografi piumallugit. Oqarlunga, ammanertulersinnaavisi atit atserlusi. Åh, illit aamma appisimaaleraavit. Aa, tamarmi, du er en god tyv, du skal nyde det. Tamarmi nuannaagaluarsuit. Uggornavianngilat. Taava atseernikuupput aajuku nammineq atit allakkiarlugit. Aajuku pingasut ilaa. Taava uanga tikkuartilaarlunga vild type. Atserpunga. Taamatut taallunga. Taava tassungaannaq ataaseqatigivakka ingerlallunga. Nuanneqaaq. Iluatsilluartorujussuuvoq Tivolimus appisimaarnera. 1. augustimillu 31. juli. Appisimaarnini tassa publikumi ilaalluartukuluup piumassuseqarnartukuluummat appisimaarpunga. Taava appisimaareerninni aamma autografinut allattuamik assiliseqatigeqattaarpakka nippikuluup autografi peqattaartoq tupinnaqaaq. Alloriarneq tassa taanna uannut malunnartukuluup. Takusinnaavara Spotify tusarnaarneqarsuartarpunga. Naluara kalaaliunersoq allaanersoq kisianni tusarnaarneqartarneq qujanartukuluuvoq. Appisimaarneqarnerpara Spotifymi tassa 22.000-inik appisimaarneqarsimavoq eqqumiivilisut. Taanna nuannarikuluuginnakku ertuparpunga nuannarineqarsuarsimasoq taanna. Assitalunnerpaallunilu. Tassa uaniippoq top 10 appisimaarneqarnerillu tungaanut allaqqallutik. Tassa 19.000 taava, 22.000, 5.000, 6.000 assigiinngitsorpassuit appisimaarneqarnikuupput. Taava aamma SoundCloudikkut, tamaavimmi ikkunnikuusakka katillugit 192.000, 91.000, tænk. 191.000 appisimaarneqarnikuupput katillugit, tassa amerlasoorujussuupput. Taava iTunesikkut pisiarineqarsinnaavunga. Nipilersuut tamaavimmi ataaseq nipilersuut 8 kroneqartarpoq. Taava album ataaseq, albumi, EP, single pingasut, sisamat. Usimaa sisamanngornikuupput. Pisiarineqarsinnaapput iTunesikkullu, Amazonikkullu assigiinngitsorpassuarnillu tusarnaarneqarsinnaallutik. Taava aamma Facebookimi malinnaasinnaavusi Nikolaj Lyngstrup ujarlugu, tassanilu likersinnaavassinga. Taava takusinnaavarsi qaqugu koncerteqarnersoq imaluunniit qaqugu saqqummersitsissuunga, tusarnaartitsisut assit ikkussartarpakka tamarmik malinnaaffigalugit. Taava tassanngaanniit uunga isersinnaavusi. Nikolaj Lyngstrup. Tassa malinnaasinnaavusi tassani Nikolaj Lyngstrup. Taava kingulleq allataq eqqaarusuppara, nuannaaqaanga ullumikkut tusarakku Koda Awardimut, Talentprisimut innersuunneqarnikuusumik aamma. Taava tassa januaarip naanerani innersuunneqarnikoq paasissavakka kikkut ajugaanersut. Talentprisimi uanga qulequttama innersuunneqarnikuusimavoq. Neriuppunga ajugaasallunga. Tupinnaqaaq Koda Awardimi innersuunneqarsimaneq. Ilimaginnginnerpaarpaarpaatigalugu innersuunneqarnissaa. Ukiut kingulliukkut eqqarsaatigisarnikuuvoq. Uanga siunissami tamakkuninnga ilaasaleriumaarpunga. Sunaaffa ukiut mannaassasoq ukiut 2005. Tassa ukiut 2015 aallartilluaqaara. Aasarum aamma pilersaaruteqaraangat, tusarnaartitsiartornissannut illoqarfinni assigiinngitsunik. Neriorsorsinnaanngilarsi illoqarfissinnut tusarnaartitsiartissalluni. Kisianni apeqqutaavoq ilissi aaqqissuisut tikisissinnaagassigit qujanartorujussuusoq. Taava aasamut ukioq manna 2015 saqqummersitassanik ulapputeqassaaq angerlarsimaffinni tassa assigiinngitsunik sanassunnguunersunik allanulaartuniaasiit kisianni tusarnersi neriorsorparsi. Maannakkut inuit oqalupput oqaaseqarsoralutik. Isumaqarpugut oqaluttut tusarnaarneqarsoralutik. Siunissami nipilerisuusuunga. Nipilerisuuvunga maannakkut kisianni ilinniarusuppara nipilerisuunissaq, nammineq aamma lydselskabiuteqarusukkama kalaallit Kujataaniinnerisa aamma pikkorittorujussuugami erinarsullaqqissinut ulikkaarpoq, nipilersuullaqqissinut ulikkaarpoq. Taavalu kisianni periarfissaqarnata saqqummersitsinissamut imaluunniit akissaqarnata. Tamakku tapersersorluarusullugu, lydselskabiannguamik pilersitserusuppunga maani Qaqortumi. Taava akeqarpiaginngitsumik saqqummersitsisinnaallugu, ikiortoqarsinnaammat Danmarkiminngaanniit tamakkulerisartut. Taava tassa amerlasuukuluup pikkorissut tusaasareernikuullugu saqqummiussaguni tusarnaarsoraarneqarsinnaasoq imminut taalereertartut, imminut erinniartartut. Tamakku aamma eqqarsaatigalugit ikiorusunnartorujussuusarpugut. Nalunnginnakku uanga namminersorsuarlunga tamakku suliarinikuullugit naggataatigut iluatsilluarsuarpara, ima pimoorulluarsuaritsigit anguniagarput angusinnaagatsigit. Siunissami tusaqqikkumavarsinga, sanajuassuunga nipilersuutinik. Ilissi pillusi sanasarpunga. Ilissi pillusi aamma tusarnaartitsinermut ilaasarpunga. Taamaakkami takuss.